my ears have enough to grow flowers. The thought of a towel and some soap makes me howl. And when people have something to tell me, they don't come and tell it. They stand back and yell. You stink! I think they're afraid they might smell me. Each evening at 9, I sit down to dine with the turkey skillet in my chair. And I joke with the bats and have intimate chats with the cooties that live in my hair. It'd brighten my life if I just found a wife, but I fear that that never will be. If I could just find a girl who sparkles and twinkles, glistens and shines, and who's almost as dirty as me. Ha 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 ha